Bonjour, bonjour zot tout, koman i lé ? Toujour avèk in gran plézir é kontantman dan kèr ke mi retrouv azot atèr la pou parl de la kuizine nout péi, la kuizine tradisionèl, é nou, nou va éséyé de rekonèkt azot in ti pé avèk nout bann tradision. É zordi, nou va fé in soté de brèd patat. Alor, sa, sé in légim i trouv pa tro tro sur lé marshé, in, sof dan sèrtin marshé forin. Nou, néna se brèd patat la, é le brèd patat, lé pa tro tro ansèrvi par la zénès koméla, mi diré, sof bann demoun i koné, i pé, i ansèrv sa. Nou va komansé par nétoiyé lé brèd patat, sirtou anlèv le filaz ke néna andan. Zot i komansré par, mi diré, komans par nétoiyé ali in pé kom le bann brèd sitrouy, ou sinonsa, le brèd shoushou. Parske néna in filaz dedan é kan i fé kui, lé pa tro tro gayar, kan lé dan la marmit, kan zot i manz, lé pa tro tro gayar. Alor, nou tri lé brèd patat bien kom k'i fo. Kan nou la fine trié, bin, si lé fèy lé in pé tro gro é lé fèy lé bien tann, zot i déshir lé fèy an dé de fason ke tousa i mélanz bien, i zèn pa zot tro kan zot i kuizine le brèd patat. Nou va azout in pé luil dan in marmit. Alor, luil, i fo ke lé bien sho pou se soté de brèd patat. Nou, kan nou la fini fé shof luil bien sho, nou azout lé zoignon andan. Alor, lé zoignon, i fo bien fé frit, bien fé rouzir. Kontrèrman a lay, parske lay, si zot i lès ali tro tro rouz, tro tro bien rouzir dedan la marmit, défoi, li néna in ti gou amèr. Lé zoignon, par kont, i fo bien fé kroustiy ali in ti pé, de fason a se ke kan nou mélanz lé bann zépis, in, lé zarom i mélanz bien ansanm. Pou se frikasé, pou se soté de brèd patat, i fo anou, bien sir, du piman, du sèl, de lay, dé zoignon ke nou la mi andan, du konbava ou sinonsa du zinzanm. Lé pa oblizé de mèt konbava, zinzanm. Na demoun i pé fé le soté sinpleman, natirèlman konmsa. Lé pa mové ditou. Alor, le brèd patat, li fé rapèl amoin in pé lé zépinar péi. Alor, sé in brèd ke lé kan mèm asé gra. Néna de la mash andan kan nou manz, in. Donk, lé asé bien, i ranpli bien lèstoma. Alor, kan nou la fini rousi bien nout bann zépis, nou azout lé brèd patat andan. É brèd patat, i fo bien fé kui ali, in, parske sé in afèr, si lé pa bien kui, lé pa tro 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 gayar pou manzé. Alor, zot i pran zot tan é zot i tourn ali bien kom k'i fo. Alor, le brèd patat, moin la pa di azot talèr la, sa i boir in ti pé luil kan mèm. Alor, prévoir 2 a 3 kuiyèr luil pou fé se frikasé ou se soté de brèd patat la. Bin, mi diré, dan tan lontan, kan nou té fé se frikasé brèd patat la, nou té mèt de luil dedan parske nou té konsom pa toultan bonpé d'luil é nout manzé, la baz, a lorizine, lété a baz de brèd, de grin, de ri, tousala. É la viann, té i manz okazionèlman, in foi par semèn pou sèrtin, in foi tou lé 15 zour. É le pli souvan, la viann, kan demoun té i élèv in volay, sété pou vann, pou gingn in moné pou ashté zafèr pou zot manzé. Ou sinonsa, lé zèf, tousala, lavé poin, bonpé d'moun lavé poin tro tro aksé, in, dan tan lontan, parske lé zèf, bin, té, i falé vann pou pouvoir gingn de larzan. Ou sinonsa, lé zèf, i falé fé kouvé pou pouvoir avoir dé pti, é lé pti ke lavé, i fézé grosir pou vann é i manzé okazionèlman de la viann. Voilà le ti parantèz ke moin la fé sur la viann é le brèd é luil, la grès. É kan i parl de grès, lontan, pou an revenir, lontan nou té itiliz du sindou, de la grès, é non pa de luil, parske luil lété ansèrvi la plipar du tan pou fé dé salad. Nout soté de brèd patat la fini. Zot i pé manz ali bien avèk du grin, du ri ou tèl ke sé, lé pa mové ditou. Mé se soté la, i fo manzé okazionèlman parske li lé asé konsistan, kom mi di, in, li fé rapèl amoin a, kom moin la di talèr la, a zépinar La Rényon. Lémision la fini, mèrsi azot, ni artrouv.